Jú, það var nokkuð að horfa á þetta Með það? Já, Hlæjandi en... það getur vel verið. En mjög ánægður sem sagt. Jónsi, ætlar einhver að taka upp á einhverju eftir? Ekki sem ég veit því. Ok. Það er allt í leið. Það eru ekki aðeins að kunna á þess að vera á viljum. Bara vera tiltölulega rólega á henni, engin hraðar hreyfingar. Ég reyna mitt að ég er búið að spyrja hana. Það er gaman að eiga það. Nýju horfa á þetta bit. En þú þarft að vera eitthvað í tölunum? Nei, ég er núna bara, þegar svara bara breyta. Það er þetta við getum 10. Já, hún byrjaði cirka 1 mínútu yfir. Það er svo svona kortir búið.
contestant.
vinstri kantinn. Svo kom inn á vinstri kantinn. Hún er fyrir 15 og hún er svona ótrúlega kraftmikil. Já. Hún heitir Tanja Sól. Er það Ásdísar? Nei. Hún á heima út í sveit. Veitu þú hvernig hann er bara káa? Já. Ég gæti alveg Völsunga heima hann á mitt á milli. Já. En átti heima hér. Í kynninni þá? Við erum alveg viss nákvæmlega hvar. Hún er á múin. Þessi þarna með snerti? Já, hann lengst. Ljósum. Hann er stór eftir aldri. Já. Hann er bara, já. Skjör sig ekkert rosa út. Nei, nákvæmlega. Hilmar Daði. Og þegar Ásdís hún er komin aftast núna. Hver fór út af miðinni? Birta. Hildur. Hildur. Já, sko þín fór upp miðina, þá er Hildur Marín fór út af. Og
sig núna. Vel getur Sessa nú að trúpa með þess. Er ég fyrir hann? Nei. Má hann búin að bóka markið. Koma svo Káa! Mist ekki mótið hérna svona. Þessu Wolfsvík vann það í gerð, og þetta sér hann að spila. Nei, ég meina innan leiksins. Já, já. Já. Það er ekkert. Það er eðlilegt sko. Svo bara reynum alltaf að auka þessi jákvæðu spilkarma sko. Bæli, það getur sko ekki markið viðbútt en Koma svo Káa, klára þetta!
bara rólega. Ég er eftir þess. Það er ekki það besta. Oh my god, sem við gerðist á það. Ég var alltaf að lappa í mat og það við gerðum appelsínu. Mér finnst nótsjótt, alveg það út þessu vinkona. Sem er alveg nákvæmlega eins. Mér finnst það er hægir hana. Og það var bara að lappa alveg þessu hús. Já, ok, þetta er ekki. Og ég bara hefði ekki stoppað hann eitthvað svona. Svo sem þetta verð. Hún horfði á mig. Og ég það. Það hefur gert það við mig. Það? Ég hef gert það svo oft við margar stelpur. Ég kom það aftan að einhverjum. Þú leitur þetta svo aftan frá. Já. Verður kveikt á klukkunni hér? Þessu, já. Wow, hvað sagði þið? Maður heyrir ekki neitt hérna. Komið Vili! Það er ekki hérna hérna. Yes, Signý er miðverði, það veist það ekki. Jep. Góð Signý, hún gaf ekki að hlæja því áðan að hún væri miðverði. Þú vissum það áðan? Nei, hún var miðverði. En hann sagði það við hann í gær. Miðverði, heldur. Koma Valir, byrjum þetta!
hún er þetta því núna sko. Það var svona Kemur Valur! Kemur! Hvað hugsa Valur gert? Kem ekki bara er ég nokkuð inn á Klassi Valur!
ekki eins og við þegar kveikt ljósin sko. Ég vaknaði bara við því að ég var að snúa mér svo hérna. Okay, Andrea, now you need to move it or lose it. Svo. Kæja, mér líka. No, nej, you see my No! Oj, oj, oj. Kemur verður, Rikard! Kemur verður, samskipti. Maldi sér hotn í gæði.
Kemur þetta?
taka upp sko, ég þarf að skjóta það. Hvenær eiga þeir leik? Byrja í síðan heima? Ég veit ekki að ég var að horfa á hann, ég bara... Kom strax að kýpa hann að... Það kom bara, já, fyrst síðast. Ég veist ekki hvað ég gerði, það var ekki með ekki, þú kom henni út. En hvað fyrir ég því? Hann hefur bjóst bara svona eitt e-mail á mig. Hann hefur bjóst bara svona eitt e-mail á mig. Það senda tölvupóst á það. Hvað er e-mail? Það er pætið 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ég er fyrst, pætið 1, 2, 3, 4, veistu ekki, 1, 2, 3, 4, 5, veistu ekki. 6, 7, Hver er með pætið 1, 2, 3, 4, 5? einhver sem náði 1, 2, 3, 4. Já, það sendi honum mig. Þú ert í grúppum og pætið 1, pætið 2, pætið 2. Tapar 2 mörkum. Það er hún í byggjum. Spila boltan að henni. Það var eins og þetta verið sko varnarlínan hjá Einar. Já, hann, já. Já, Viltu segja þetta? það er ekki veldig hátt miðlun á því.
Þegar þið vaknaði morgun bara hafði hvað var í því? Og við áðum í síðan, það er því. Svo fór fram að setja út af sögum. Það var ekki náttúrulega. Nei, ekki. Það er ekki slæmt en. Það var ekki 4K. Ha? Það var ekki 4K. Það var alls ekki 4K. Þetta hefði áhrif sem það væri bara að reyna fyrir að koma í ofinu sko. Þetta álæði sko. Plan hjá Öður. Hann var hálfpröstur þegar hittir á sækið. Það er sínverkað. Ja. Mjög bra með þölið. Sástu þriðja róttökin? Hvernig endaði? Það var það síðasta mínúti. Það var cirka tíma, við saman. Hvernig voru mínar? Hvernig voru mínar? Þannig að hópa, það var kantinn til fyrstu fyrir. Þetta kom völduna bara var annars sem ég ákveð sem sortamaður, eða þú veist. Flott í það. Sæmt sko, það er að vinna. Og tókum á leikvinum. Það er nokkuð eld. Það er sem að vinna mín vegna sko. Það eru bara par sko. Það er svo vantröð bara svona að voru aðeins stakkar. Þór og Völsungni Valur eru sterkari það í skoðinu. Þetta er svona. Já. Svo. Það er það hérna. Það finnst það svo. Fyrst alltaf þú var með eitt og það var það í byggjum. Nú var með tvölið. Bara það styrkist alltaf höfðum. Það er þessi ímyndar ef maður er með eitt lið. En nú alltaf auðvitað líka það sem það lærist að vattarsynningu. Það var alveg löst að hafa á bíkjum. Í báðum flottum. Þetta var armærum í báðuleginu. Það hefur ekki með reynilega. Það er, já, öll þessi lið eru bara með já. Það er bara nánast fyrir slett. Og það var að lísta um þetta fyrir Káma Hassi. Og svo Káma Hassi. Já. Já, 11. Já, 11 í fyrsta leik. Svo 8 í næsta leik. 11 nú. Já, og það var komið fleira núna. 15 komið fleira. Tíundu korter og þetta var bara húnni. Næstulega.
Svo var hann á línunni. Hvað, mætir nú 9:45 eða ekki? Er alltaf áætlun? Stærst þetta? Svo, það var svo gaman að sjá þetta að þetta er sterkara svona í framhaldinu. Það sem að vinna líka svona ég held það nú. Já, Jóhanna, skólastjóri Brekkuskóla, hún skal aðeins að eftir það.
ekki neitt, það er fyrir dómgæst. Konur frá línunni.
þetta sko. Ég benti þeim á það. Þau flissuðu bara að henni. Bara hvað, stælaði þetta. Mamma er bara að hugsa um fyrir leikina. Hvað er það að
og Sauðárkrók að Hvammstanga. Er þið þá bara búin til svona spyr þetta? Nei, það verða þetta líka í sumar sko. Það er sérstaklega náttúrulega Blönduósi og Hvammstanga er ekki grundvöllur fyrir að vera með sérlið sko. Og svo æfaðu bara sérstaklega við náttúrulega mestmægnis bara í sikur lagi sko. Ég veit ekki hvort það er
leiksins og listaði bara hausinn. Já. Einhver jafntefli? Jú, það var mjög skrítið að við erum með betri leikmannahóp en að tapa með 5 mörkum. Það var eitthvað að klíka. Hvaðan kom í dómar? Þetta er allt dómara hérna Norðurlandi. Þeir haldur þetta mót sko. Þeir eru með dómarafélag. Það er ekki útháa eða? Nei, sko þetta er... Það býr á Akureyri en er að austan, Austurlandi, einhvers staðar þar. Það var það, sérstaklega á tímabili klálega sko. Já, þetta er okkur gerir sem að það ennþá meiri munur sko. Já. Það er það sko. Sem betur fer. Það er greinlega að læra þetta. Það er skrítið að vera lítið munur.
Frosti! Hvernig heyri hann?
Nei. Þetta voru starfsmæður.
að tíma þig? Annað þessi er tómt. Bara að setja mig á stað. Og bara svona Já, mér er það. Gissins, bara. En það er enginn að koma fyrir neitt til það. Nei, ég tek þetta bara einn svona þess. Sérðum það, ok. Já, næs. Þú kom mér það. Já, Þetta reddast. ég veit. Þetta er ekki Heyrðu, bara það, sérðu þetta, ég setti, ég var búinn að skráða inn í Já. skjalið. Þannig að það sé að það er bara niður. Þetta. Já, takk hérlega. Bye bye.
sjáum þetta eitthvað lítið, sko, ég er að fara. Ó, það er að Ég er það til Östuríkis. það er útgáðast til að finna þessi snjó. Það er ekki nóg að hér. Það ekki. En hann, er ekki bara allt í góðu? Borgarbönnin hafa gott af því. Það var bara því veikur fyrir það. Ég þarf ekki til að, mér skýrst að menn sé aldrei að sveita að byrja það með sem að skýða. Það sé kannski ekki góður. Það verður ekki að gera, sko. Það er eftir að prófa þetta einhvern veginn. Það fremið hvenar er aftur með húsum. Ég er aldrei á Svíðs, ég er aldrei þar fjárfærslega. Þú er að prófa það, en það er mögulega... Jú, það er að prófa það, sko. Það er skemmtilega aðeins stundum að þess að líka það er upplöf fyrir þig að bara... Zooma in, mama. Það er ekki að vera á hann. Oh, zoom in. En ik het zoom in. Kasselta!
45. Og í fyrsta leiknum núna horfum við þannig borta og það er annar þriðjulókur. Svo eftir fyrsta leikinn þá tökum við þannig borta, þá skilum við inn með gula kjöpten hérna. Tökum við 2 stóra hlut. Alli, er það ekki þarna á þarna? Aron, þetta er alltaf. Já, ég rugglast þetta því.
Staða.
lið, ekki hitt. Já, bara lið sem er fyrir að vera klart. Bara passa að ég muni að setja af stað. Ekki betra að setja þig grænvesti. Útliðis. Það er þetta víkt. Nei, náðu í grænvesti, ég held að það sé betra. Þeirra inni. Láttu vestra fara í það, liðið sem er... En hvað finnst þér? Er alltaf það?
Oliver! Hvað ætlar að spila lengi? Nei, að stoppa það. Það er sko, þú veist, ólíku Já, ég voru að gleyma að mittist maður. Kristófur var fyrir að væla á. 5 mínútur.
þeir sjá þörfum.
hverju... Ha? Þú ert meiddur? Ha? Þú ert meiddur? Já. Ísak. Hvað? Þú varst að dæma og hún er meiddur. Það er eitt þig. Má ég dæma? Sýstin mér að spila? Já, það er allt ykkur. Þú ert hallar. Ekki nóg að færa okkur með, það þarf ekki að summa henni eitthvað.
þessum heimali? Ég veit ekki hvað þessi rétti litur af litmynd, sko. Alli verður bara að finna því. Það er með græni, veit það? Já. Hver eru búin að skora? Ég sá fyrsta markið.
Þennan á næsta leik. Ha? Já, bara þennan á næsta leik. Ég fór út eftir 5 fyrstu mörgum. Já, ég skil það vel. Já.
deildina í þriðja til fjóru. Það er bara svo mjög músleik. Hérna þegar við erum að fara mismunandi tíma og annars. Þannig að við erum bara að segja þetta. Vonandi og þetta er alltaf. Það er bara með. Svo líka sko,
Hafa augun á leiknum. Ég var ekki að horfa, en ég þorði aðeins þegar ég var stjórn. Þetta er samt sko mjög eignarverður. Hverjir eru hérna í 8 heimáli í dómgæslunni og svona? Þú mest aflaðir? Klikkar ekki. Ég byrja alla. Þessi þarna eitt. Aftur. Já, nei. Hann borgaði alltaf 20 sekúndur. Handbolta á sunnudaginn, þannig að það er að skoða þetta ekki. Ok, glæsilegt. Þannig að Atli, það var fínt að breyta því. Það var svo gott. En hann borgaði sko, það var 8 núna í staðinn. Það var ekki svo að stappa því á allir fyrir stóli.
staðfest og Já, þá. ok, það var eitthvað til það. Ég finnir að þetta er fárinu og texti. Hópurinn eitthvað, Já, heiðar alltaf og... bara því það var að byrja með aðtæðasendur sko. En það er hérna veður á að vera verður. Já, það var ekkur til aðtöku stengum til lýsandi. Já. Það er alltaf einn laugum, þú veist. Já, ég stóð skróður. Já. Þetta var svo einn. Ekki það.
Halli var útskrifa. Já, hann kemur enda ekki. Hann sagði að hann var að fara. Það er
Geggjaður á flautunni. Ég er geggjaður.
ekki fram að þig. Já, ég átti það alveg oft, sko. Allavega... Ég þurfti eiginlega að spila petta eða alveg eitthvað.
Hvaða leikur var undan þessum? Það var hann Grótta. Þetta er bara fyrsti leikurinn, sko. Þetta er Þór og Grótta. Grótta Kári. Já, sko, í því líka að setja þetta í tölvuna. Hvað er það? Fyrir bæði uppsendinguna og síðan fyrir Þetta er leikur sem við núna. já,
hann gæti verið þarna í, hann er sjálfan þarna markið. Já, ok.
ekki lengi að því maður. Ég var helviti nálægt því.
að því. Ok, flott. Og svo sem var undan líka. Já. Alli gerði þetta á hann. Já, nei, ég fór með honum sko. Ég var hringin að hann er farin. Hann var ekkert búið að uppfæra töflunum niður. Nei, ég er að fara að gera það núna. Já, ok, flott.
Þóra heima. Þóra heima. Og þeir skoruðu fyrsta.
með tyggja á það, hingað.